epekto kang pagkawat sa mga aki. Naka-apekto ba talaga yan sa pagdakula nindo? May arog ba kang mong kaisipan kayan? Or day man talaga siya? Basta nadadara mo ning maayos? Ako, daiman eh. Taking iisipan mo si mga school shooting, nagpuon man siya, 1990s. So, mapaman ka tong mga arog katong kawat eh. So, daiman siya pwedeng i-blame sa kawat. Nagpuon siya. In the era, naday pa siya popular and common. So, para sa kuya, ang greatest factor sa naging kang school shooting is social media. Iyan si factor ngun yan na mayo ka to. It's not about the games. Although, madako lang bagay na kinokontrol dapat kang magurang. Sabi na, tama na yan, 1 hour. Tapos monitor mo ng kinakawat. Magayon si suggestion niya na bilang magurang, bako man itong mag-abot sa puntong makikiaram ka na kang personal na gamit, kundi itong maging aware ka.